Ini Honda Stream yang kemarin ya, yang ada kebocoran di belakang sana, keras banget. Nah ini ternyata udah kita tahu trouble-nya, udah kita bongkar, udah kita ganti. Nah trouble-nya ada di water pump. Nah kemarin airnya itu keluar dari lubang sini. Wah keras, kencang sekali di sini. Nah penyebabnya kenapa bisa seperti itu, karena sini di dalam ini ada seal. Nah sealnya ini udah rusak, jadinya air yang di blok ini dia keluar lewat seal itu tadi. Nah keluarlah di sini dari pembuangan ini gitu. Ini penampakannya water pump Honda Stream 1,7 1700.